manganda ita. Ia falu kami bebade de zaita Yesu Kristo. Ba famasi lo balangi ama. Ba fabo sagehe hanya muni yado. Taromali lo balangi sitobali berwasi bakada bazi makande. Tihalo ia more bazura Ezekieli faza fabla 5 ngawasisiwa irogi ngabua si felebitu imane taromali lo balangi badata fogo dede daba modomo ya ia. Dani wa ozo aya Yehova mibato sa aya amira zondono Israeli. Famakau ba pamalangege ba mi boholi ba milau zadele ba satule. Mibato mamakau ba nuagu ande iwa oso aya Yehova. Saga satule batumba satule balauru satule mifake. Tumba balauru banyo sarao felelima lauru di sazoe labee. Bawalu hinau ya di samba lauru. Baji sazoe la otarai wangirai. Batelu ngafulu saga di samba funduyu. Nalima saga gila bee. Bana fulu saga ba fulu saga. Badua hulu rufia di samba funduyu. Daga maidola begero ni beemi. Sadumba baji sazoe gandu. Basadumba gay baji sazoe zeiri. Bani honogai bawanika basamba hinauya baji sazoe baji felelima lauru si sazoe basarasana nono biri-biri baji dua ngautu biri-biri amaidola fegero ni be madu ndauno Israeli fefu ni be esumange ni basumange ni tunu basumange fangorifi baba meta salara iwa osu aya Yehova. Ni hasato fefu ni fo omomi sikulo wegero ando korazo dauno Israeli. Bamo omo razo zumange ni tunu basumange ni basumange ni badu bagowasa baba basulona baba zabato baga mabulua maubu Israeli fefu. Ya ia zame sumange fameta hora basumange ni basumange ni tunu basumange fangorifi baba meta sala maubu Israeli irugi dabo basu tarmalo walangi mangande ita. Yehova lo walangi ma siso bazabugo ye darumalia ne sinu mabasu edena dedema botoki badedema fabola ge haunya munia beke mabahono dedo dama timau darumalimo ande suaya badi Yesu Kristo no mangane naga yaduhu. Shalom amaina temigu kada bazi makande ya daana yudika elwahania fagika guzatulo ya uga Yehova badaro malilo balangi ande sino tabaso gai bazi makande bambora huwa khoda ya daana surah Ezekiel sanura surah ande bah Ezekiel samasa bandofi 520 irugi dofi 570 ba Yehuda bazinota baso ande amaina ya daana yombaka hajaia niwa Yehova barazo dauno Israeli ya daana ena olabato baba malua famakau agora mafa malangaga agora hegene baba bato amngata baba le manoro sinduku ya daana basaga badumba bahege balauru batratra baba me sumange kelowalangi lola ila lafaduga bazumasi lowalangi ada berdaana ifa ema darumalinia ande Yehova melalui enoninia Hezekieli ena yombaka barazo dauno Israeli wa amwatara simano lo omasi lo balangi lo atu lo tanefuna lo balangi
bala adalah kanefona lo walani. Sebagai enoni lo walani ira menao, mas sebagai raso, maka seharusnya fa aurira gay harus kembali duma-duma si seki satul basadel da ani faha orang banua daun negeri Israel. Mulai dari cara hidup raya ira sino sundonia masih norazo kembali ira duma-duma si seki ba irege gedania banua daun negeri Israel ande tolala duma-duma ande sino labe ira raso. Tetapi ada zalua amaina yang masih ya ira ande ya ira raso lela ila labe duma-duma si seki mbalela ila la toro ada zatula basat dele kanefona lo balan ada ba iwa kora Yehova mi bato ba mi beheli gamuaka silefodo bazumasi dau ada badar mali lo balangi ande amaina ube zito bali te mama rahuta ya ia da ono o niwa Yehova o niwa Yehova ama ina ni masih bakazo ayang hewa ay bandono Israel makonda razoba dano Israel melono iwa behedenya di Yehova bano kota gaya da yo taraya ita era enoni lo walangi bahege sino banwa lo walangi khodaga ifa emalinya lo walangi basima kwadi ena ofefu gamata silo masilo walangi sasese tafalwa babori da silo maoko enau taboholi da enau betekiku ita ama ina nyo masih bakaso aya asese mano sokoda bamadao na inoto muhedi Yehova baba orida mabadedeta melalui fabola gehania nyamuni kadang lekeda fanemao lekeda famondong tra-tra baba malua baba orida ada basi malaka ada ama ina i osi ba ita enata hada ia niwa Yehova hada niwa Yehova ande ama ina berdasarkan taromalinya ande ya ia da ono ite malidatuho ya ia da milau zadolo ba satulu milau zadolo ba satulu sara meda aga muata sumasi Yehova bazamati meda aga muata sumasi Yehova bazamati hada aga muata sumasi Yehova bazamati ya ia da amaina baba nero satulu baba nara sinduku sadolo irege dania na nota faluada to bali famula kami lo balangi wa aurida bahenga bali ni faluada baba medani hewi salalada ama ina babulau sadolo babulau satulu no yo bakal koda badar mali ande ya ia da ono taroy tabaholi baba makau aboda baba malangoga aboda baba lama noro sinduku balala ba orida ba bulidano ande hewa ai ama ina kurazo ndo Israel fa emaluno dar malia de bano khoda ya dai tra ya ita sino enoni lo balangi masih sopa nahia jabatan bagi to ande ya ita besala ita pawang gunao hada ia sino faduhu sito de khoda lo balangi babo dunia ma babo pimpin haja ia sino fadhu sito de koda lo balani he ya tarai babo ngambatoda bago sali bago banuasa ba pemerintahan bakane bonia enau ya ita ge enoni lo balangi ande baya ita ge sino banwa Yesu ande tola tafalwa baba orida ba tafalwa ba makau aboda baba malua pamalanga ge kenawoda meda amuata silo masih lo balangi baba orida hada zomasi lo balangi ande ya ia da tau masih onaboda tafahal naboda tatuturu lala naboda ya sinduhu tafalua naboda hada ia zatula basadelo da ya ini falwada bada ya ini wa oda asese kada bagina to ande amaena na may dola lala halawania mena ya ia daun pedagang masugale
Batola mana dania la oli khania sakilo gulo banafatafuli dania tasu abanomoda melalui kilo sinduhu baalo dania 1 ons. Bagaimana si mana amaena leni lauda satulo baleni lauda sadul. Etane fanani amendo mano tane funa lubalani. Si de idenia dal amaena. Si mana gai amaena babe amai da enoni lubalani. Hadia zatulo hadia zadalo da ani fahaoda bada ani beeda dumaduma. Ena faaurida ande yaita enoni lubalani. Masino mamati baki Yesu Keriso tola tubali dumaduma siseki. Irege dozi sangila samodongo turiada batu bali ita hulu ba irege dania goi na wada gene sangila ya ita ba tubali ge dania fang hatera ba fang masyira walai. Ada barada amaina nyo masyi'a data lau zatule data lau zadol meda agda muata sumasi lo walani baba urida ya ita sino mamati dua. Iya da istima tuho mege milau zatule basadolo dua baba me fasumangeta ke lowalani. Baba me fasumangeta ke lowalani. Ama ini ni masyi'o irau no Israeli melono labe zumange ni taba zumange ni tuno zumange ni zumange fangorifi ke lowalani. Sito bale fangefa ora bangabale horera. Tetapi kedaya dae ya ita sino banwa Yesu. Menomoi sa ay Yesu Keriso bagulidano. Le sa ay tafaluan ni fotoi. Sumange ni taba, sumange ni sumange ni tunu, ba sumange fangorifi. Tetapi ada ni faluada ya dae adalah folulu sumange lo balani ba aurida ande. Awazi sokeda sino yang malagu keda lewalani. Fa aurida ande talulu sumangenia, babe amai enoninia, baba malua karomalinia. Baba moduga basumasi iya ngabale ni faluata. Nano faluka ita huhobu lewalani. Hewo bamboto banoso bahe balala haleu. Bai olifu ita baba muli sumangi lewalani. Baba me sumangenia. Haja ia zino di faluka ita. Asese bagino to ande amaina. Nano faluka ia hubu lobalani. Ba asese olifu ia babangande sohagala ke lobalani. Ba olifu ia babamuli sumangi lobalani basoru. Hadia daga amaina. Me pada ano aroro de dunia. Ba hubu sino faluka ya ia. Olifu ia zino mamahubu ya ia. Ya itu sino banwa Yesu ya dae. Harus talau zatulo basadolo. Tanefuna lubalani. Hadia da ano. Si oro ito dota. Baba muli sumangi lubalani ba oridadi. Hesi sokeda. Ena otobali famulakemi lubalani. Ya ita fefu banahiande. Badarumali lubalani. Sino tarong basi makande. Ifahal si bay ita. Ena obalala ba oridande. Bata terza dolo. Bata terza tulo tanefuna lubalani. Bahiki tanefuna nabadaniha. Tafalua mamasio aboda. Tenga fangahadaga aboda. Tafalua haja ia zatula, haja ia zisaki sifadu bazamasi lo balai. Batratra talulu sumangi lo balai ba urida, to bali sumangi sauri, rege dania, bubuai ta buasi saki, bato bali sumangi lo balai ba sarubu. Irugi da darumali lo balai ande, ba sinana badada, ngabua sisiwa imane. Daani wa ozo aya Yehova, mibato sa aya amirazo daunu Israeli. Famakau ba famalangege ba mi beholi ba mi lau zadele ba satulo yaduhu mangande kita sohagala tua Yesu darumali sina farongo kema ba simakande ma ande ko soaya kanege ba dedema ba be kema ba bolo aba batwa ina tola mafalua baba ori masirama yai ba ori maswaya tologa dama o darumali mo. Bada Yesu Keriso na manganda da aga ba maande sohagala yaduhu Yahweh